n-tiri bilichinnima yi kum na o lana ŋɔ. Dagbamba mi yɛra ni yɛltɔɣa gbali n-nyɛ a yiŋ be wula. Ni yi shee kuŋ mali kpalaŋ subu amaa di yi kuli kuhi shɛm a yiŋ ka a yiɣisi lala ka a yirina. Yɛltɔɣa shɛli ka ti yaa ku bɔri ni ti yɛli zaŋ ti salo ka bi diri di daafaani. A yi kana ti yuli yɛla pam niŋla biɛhagu puuni ka n tooi nyɛ ka niraba pam tooi zooi ka bi galindila nanima n yaa bɔri ni n vuugi a hankali kana ka a ti nyɛ binshaɣu kpɛŋŋo Dagban kurili ha biɛhagu n daa na zimsa bi daa darila gushiɛɣu chɛni nayili n ti suhuri daboli n ʒiina ka ʒaamani ti neei paai luɣu shɛli polo ka di pa nyɛla a yɛn dami ka mali shɛhira din wuhuri ni a shiri dali mi. Dagbamba mi nyɛla ŋahali naa yi ku nyuri viɛnyɛla bua kom o bu nyɛla o bua. Ninkura n daa mali hankali zinli luɣu shɛli polo ka a yi kana n da guʒiɛɣu na ti suhi ka bi ŋmaai ti a maa. Di chɛmi ka na so ŋun ŋmaai ti a maa ka o mali yaa a zuɣu n ni tooi zali zaligu kam o ni bɔra a bɔri bee a je ka a saɣi ti li. Di zuɣu hali ni zuŋɔ lala zaligu maa di na kurila bukaata. Di zuɣu yɛla ŋmanila tabi ka pa yim ka ʒiɛmani ti paai luɣu shɛli polo ka lɛbiginsim bɛ biɛhagu ni ka neesim kana ka tingbani maa pa kɔhira. Dagbamba mi yɛlimi ni ʒiɛmani shɛli din kana di paɣiri n-do soli ni. Di zuɣu nachimba pam na bi baŋ ʒiɛmani din kana maa ka bɛ zaŋdi ʒiɛmani kurili ha yɛtɔɣa mali maɣisiri saha ŋɔ. A yɛn nyɛla so ni niŋ binshɛɣu ka bɛ naan ni ka nanim daa malila yaa ni tooi yɛl o ŋ-ŋɔ bee n-ni tooi yihi o tiŋgbani maa ni bee n-ni tooi niŋ fukumsi ŋ-ŋɔ. Amaa zuŋɔ nanim ŋɔ ŋuna bɛn kpalimla tiŋgbani kɔhibu puuni bɛn bi lahi niŋdi fukumsi. M ba pira yɛla ŋmanila tab ka pa yim. Chɛ ka n yɛla binshɛɣu ti yab banvum la mahimaŋ n-daa bol o yuli. Naa n-dunia galibaŋ chihiya ti niŋla ka o kali. Naari nyu dam n-yina laana a biŋŋmachɛra bahimaŋ naaya. A di di saɣ karili ka yina ti yɛri yiriŋ. Bahimaŋ naaya a bari a suyɔŋ a ba bi lahi su li. Naara shɛra ʒiɛmani puuni ka ti bɛ ŋɔ n yaɣi ŋɔ lahi kani di tumla yiriŋ bin kpara dinbɔŋɔ nim ka o daa yɛriti maa di zuɣu di daa ti niŋ ka so binkaɣali n tingbani maa puuni ka nyɛ sonya naa maa yihila o tingbanni Di mi daa nyɛ doo n-nyɛ o ka o bukpahi tali ka di ti bin kaɣili bɛ yihiri o la tiŋgbani maa ni bukpahi bi kuri nira chaŋ yaa neei lala dini maa taa shɛba ban yɛn ni doo yi nyɛ sonya bɛ booni la bukpaha aai bɛ yi ti boli niri bukpaha bukpahi bi kuri nira bukpahi saɣindila daadam bukaata ŋun malila niriba kpari tiŋgbana To n ka Dagbaŋ booni bukpaha bɛ yi ti boli niriba bukpaha o malila niriba kpari tingbana n piri niriba bin pira a ku tooi zooi biɛhagu ni bee ka dɔri shɛli bɛ a ni ka a malili wolisira doro maa bi yɛn kuwa din bi yɛn zo ka chɛ a di zuɣu nyin bɔbu kam yɛn kpahindila di puuni ŋun ka Dagbaŋ booni bukpaha bukpaha bi kuri niri jilli O yɛn chɛmi ka a bɛ dunia ka bi wum dunia nyaɣasim a mi o mini so n-nyɛ ŋun lee be ka din kam bɔra to di zuɣu lala ni daa ti be tiŋgbani maa ni naa maa yɛn yihi o la tiŋgbani maa puuni to di zuɣu ʒiɛmani maa mi ni kana luɣ shɛli polo ka di pa ti gbaai yaa n-neesim kana ka ti bɔri lɛbigimsim ti mi ni bɔri lɛbigimsim maa shee tiŋgbani maa kɔhira toon dan ʒiya maa o yi pa ti nyɛ ninvuɣ biɛɣu a ku tooi kari o. Din ka nachimba bi baŋ, ka damli yi dam luɣ shɛli ka a nya ka bɛ liri, ka buɣim ti dabi, ka ŋ-ŋɔ ti niŋ. M ba pira, di niŋdi ya laa? Tiŋkpan shɛli be tɔriŋ polo ŋɔ, m bi yɛn boli di yuli. Amaa ban wuni ban ni wum li, n ku yɛn tila saɣisigu. Yaandee nachimba, bahimaŋ di naaya, di chɛliya ka ti niŋ li. Yɛlli ku lan kana, yin chɛliya ti ba mali di baŋsim. M pa shɛli ŋɔ nyɛ ŋun be yɛlli maa ni, tiŋ maa yi ku lu a liha, a ba ku tooi paai li di. So n-kani tiŋ maa ni ka bɛ zihi so ka bol o nayili. Chɛliya ka kpamba tum bɛ fukumsi ka nachimba gurupi taba n-chaŋ ti ŋme n-saɣim yili maa. Zuŋɔ fukumsi ni zaŋ bɛ nuu kpɛhi dinni ka nanima mi ti ba tibili iin zuŋɔ ŋun kpila yuli bi lahi yirina bɛ ni saɣim shɛli ni bɛ saɣim ya maa ka kpuɣila miliɔn kɔbiga Amaa bɛ ni daa boli ba ni yɛra maa, kpamba dahali barika zuɣu ŋ-ŋɔ bɛ di yɛn bela duu saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ. Hali ʒiɛmani kurili ha, so n-yɛn daa ŋubi di bi nyuri o yiŋa. Ŋuni n-tum taali ka yili maa zaa n-tum taali. Di ka Dagbamba halli n-nyɛ li. Ni daa yi tum barina bɛ bi nyuri o yiŋa, bɛ ni bi wurindi li. Naa maa n-yɛn niŋ fukumsi m mi na kpe n-saɣi ya ŋɔ. Hali di bi kuri lala niri maa, m mi na kpe n-saɣi ya ŋɔ, m mi na ku lan be ya ŋɔ. Mani n-su n tiŋa yim ya ŋɔ. To a naɣ zo n-kuli Naa Gbɛwaa yiŋa. To di ŋun su zaa, zaɣ viɛlli ni zaɣ biɛɣu zaa ŋuni n-su li. Dagbaŋ zaa yi zaɣisa, Naa Gbɛwaa n-ku tooi zaɣisa. Di zuɣu ka booni o saɣim lan maa. Di zuɣu ka booni ni gbarigbari ni lari lari naa Gbɛwaa. Zaɣ viɛlli ni zaɣ biɛɣu zaa ŋun deeri niŋdi o nam gbana puuni. To di zuɣu n ku yɛrila bɛ pala Dagbanli puuni nira yi tum taali bɛ bi nyuri o yiŋa. Dagbanli puuni nir yi tum taali di malila ninvuɣ shɛb ban saɣisir o bee bɛ ni doli so shɛli saɣisir o. Man yɛla saha shɛli ka n yi ka chaŋ gili n-nyɛ chuɣu ka zɔnzo n-gili mi n-nyɛ buɣim tɔbu. Shɛb ban mi ŋun nini be mɔha ŋuni n-nyɛ doo? Aai! Yɛlli kam malila din chani doli shɛm. Di zuɣu mi dee ka yi vari saɣiri kpɛhiri na ti Dagbanli maa puuni ka niŋ shɛli ka yi ni Dagbanli niŋ ŋɔ, n-hu, m bi saɣi ti a. A ni tooi ti ma daliri? Di zuɣu niri tum taali Dagbanli din malila bɛ ni yɛn boli o chaŋ nayili shɛm nti darigi o tibili shɛm, amaa bɛ bi chani ti niŋdi buɣim dabiri o yiŋa. Hali so ni tooi tum taali ka di ʒiya ni o yim tiŋgbani maa puuni ka o yi ka chɛ yili maa di yɛn ʒɛla ni, so ni tooi kana ti suhili ka bɛ zaŋ ti o ka o kpe. Amaa zuŋɔ n dami ka mali gbana. Ka shɛhira wuhiri ni m bini n-nyɛ li. Zaŋ maa hankali tɛhili viɛnyɛliŋga pam ka daa yɛli leei paana naa ni tooi boli ma ti yɛli ni n yiɣisim ka chɛ tiŋgbani maa ka daa kɔhi li n-ti ma. Di zuɣu di gba zaa malila so shɛli bɛ ni yɛn doli n-darigi n daa da tiŋgbani maa zaa yoli m-me yili maa. Di malila bɛ ni yɛn doli so shɛli darigi n-tibi li. Amaa ninkura daa pun yɛli ti ni ʒiɛmani kanna n ni baai ti yɛn ti malila baɣili doya ka sa n-kpɛrina tiŋ maa ni ka baa maa bi wɔhira ka babihi ban be o puli la ka ban wɔhira. Ka ti daa bi baŋ di gbunni ka bɔhi ninkura ka bɛ yɛli ti yaa ni ʒiɛmani ti yɛn ti kamina ka ninkura fo n-ʒiya ka bihi yɛra turi ʒiɛmani ni ka ti paai ŋɔ maa. Di zuɣu ti kuli suhurila n bi pali taba yɛla yi lahi kana yin chɛliya ti ninkura ka bi malli yaandi bilichin nima n yɛrila saha shɛli kam man wulana mila ŋun gari ma man ni gari so maa naawuni n mi o.